Aqcic azul, Racid Tic azul. Mazid Urar, Marsli azul, Ḥamid Ucekli azul, Rebbi, Tafsut Imaziɣen, Ḥamid Ucekli azul, Ḥamid. Siham Susu taqbaylit azul, Tafsut Imaziɣen, Arezqi azul, Qader Driwec azul. Racid Dic azul, d aḥmayan, Amcic Kamal, Mazid Urar. Siham Susu azul, Marsli azul, Ḥamid Ucekli azul, d aḥmayan. Ṣaḥit a Racid, ṣaḥit. Waḥed Amallul azul, d aḥmayan. Le soleil, nous émergeons. Aujourd'hui et demain, nous demeurons. Debout, prompt à nous lever. Nous sommes justice éclaireur. Parmi les grandes nations, nous siégeons. Nous sommes entente et concordance. Nous sommes marteau et houe de science et d'atome, en temps de guerre ou de paix. Notre Kabylie, au front amazigh est partout. Nous le purifions. Azul d aḥmayan fell-awen arkelli, azul a Ḥmed Aberkan, azul. D ayen nesɛa, d ayen nesɛa, nesɛa ciṭuḥ ugaṛaj-agi, aql-aɣ nxeddem deg-s, par rapport ar Kamal Tarwiḥt, par rapport ar Lewnis Temẓi, sɛan studio, sɛan matériel, sɛan, ayɣer ur ɣ-ttɛaraḍen ara? Yiwwas ad nxemmem, ad d-nawi ddin n Ṛebbi, gma-s la Kabylie kamel, ad tferrǧen Berbère Télévision. Ɛerḍet-aɣ-id bla Ṛebbi Muḥemmed ar tessengugu. Ar Berbère Télévision-agi ar tessengugu. Ɛerḍet-aɣ-id yiwwas a sidi. Ad tesnulfuyem les chaînes, ad kent-sfinansin iɛerbuben. Ad wen-d-nawi ṣurdiyen iḥaraq ddin n Ṛebbi-nwen a sidi. Mais s confiance. Kamal Tarwiḥt, s confiance. Mačči ad teččareḍ lǧiban-ik ad trewleḍ. Ulac. Ala. Ulac din ad k-d-ifk Cadli neɣ ad k-d-ifk Bumedyen. Mmuten, c'est bon. Même Ḥmed Uḥya yemmut, il est mort. Wacu Ɛmara Ben Yunes, il n'existe plus. Wacu ad k-d-ifken tura? Ḥaca la Kabylie ma terfed-ik-id. Ɛmer Ḥuḥac, azul fell-ak, Qader Driwec, azul. Ata acu nesɛa, nesɛa ciṭuḥ-agi réseau social, nesɛa ciṭuḥ-agi n Facebook, s wacu i d-nettqeddim iman-nneɣ, s wacu i d-nhedder, s wacu i d-nettak akka tikti-nneɣ, i d-ttaken lɣaci diɣen takit ttawil-nsen, ad ɣ-ttmeḥsisen akk, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, ma tessiweḍ 4000, 5000 vues quand même, d lḥaǧa lɛali, ciṭuḥ ciṭuḥ, deg yiwwas ad tessiweḍ 4000 vues, ad tafeḍ cwiya cwiya. Lukan ur ɣ-s-d-iturnin ara les vidéos, neɣ ahan, nɛawen déjà ur spartajit ara YouTube, ur sɛiɣ ara nekk la page n YouTube. Ahan xeddmen-tt waɛraben, ad sprofitin, ad sprofitin deg yiɛrar-nwen, ad sprofitin, mačči deg uɛrur-iw nekkini. Nekkini heddreɣ-d baṭel. Ma yella win yebɣan ad ipartaji, d netta i s-yettaken iṣurdiyen i win akken i d-ixedmen la page-inu di YouTube. Nekk ur sɛiɣ ara la page YouTube. Nekkini sɛiɣ kan Facebook-agi. D ayen sɛiɣ, nniɣ-awen-t-id meyya iberdan. Ne partagez pas, signalit. Tufam kan Ḥmed Aberkan i YouTube, signalit ddin n baba-s. Ini-as bla yemma-k ma tewwiḍ duru. 1 centime ma tewwiḍ. Kan txeddmem, ad tḥercem a Leqbayel. Mačči d apartaj ad tespartajim. Ǧarḍ meḥsub atah, yella wacu txedmeḍ imi tpartajiḍ. Acu, Allah, am uɣyul-nni yeččan i tbarda-s. Tessnem aɣyul yeččan i tbarda-s? Yella yiwen uɣyul yelluẓ. Yečča tabarda-s. Mbeɛd iḥḍer-d ad iɛebbi, s wacu iɛebbi? S tneqqalin. Dɣa ma teqqarem tineqqalin. Buzzal. Asmi i s-rran tineqqalin, yeqqar kan aḥ, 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 aḥ. Ayɣer aḥ? Acu txedmeḍ ay aɣyul? Dayen ččiɣ tabarda-w. Kunwi diɣen ma tebɣam ad teččem tabarda-nwen, ččet. Ḥerkas ma wen-rren tineqqalin. Parce que wigi ttprofitin akka ṣurdi s les vidéos-agi. C'est grâce à vous, c'est pas grâce à moi. Que jamais partagiɣ. Kunwi i t-yettpartajin, kunwi i sen-yettencouragin, kunwi i sen-irennun iṣurdiyen. Donc, ay atmaten, ttuɣalet ad iɣyal-nni yessen i tbarda-nsen. Xaṭer nutni ad jemɛen iṣurdiyen, ad d-aɣen sslaḥ. Surtout dagi di Fransa, acu xeddmen wa Iɛerbuben? Quand ils partagent comme ça des vidéos, ramasser de l'argent. Ɛni ǧǧan sɛan l'avenir ad bnun, am kunwi a Leqbayel, mi temmuteḍ ad teǧǧeḍ tacekkart n ssiman, neɣ akk lkemca n ṛṛmel rrif n tewwurt. Nutni ur sɛin ara les idées-agi. Nutni ad d-yaɣ ajenwi, ad d-yaɣ apistolet, ad d-yaɣ lklac, ad d-yaɣ, nettwali-ten dagi. Ils pensent qu'à avoir une belle voiture allemande. Ils pensent qu'à ad isɛeddi lklac ar tmurt. Ils pensent qu'à ad isɛeddi leslaḥ. D aya i yettxemmim. Ad isɛeddi ijenwiyen, ssifat, d aya. Mačči am Uqbayli meskin, mi d-iwwi ciṭuḥ uṣurdi, ad t-iḍeqqer i ssiman. Iparpanen, allo, ḥader, awi-d lparpan, allo, awi-d ssiman, allo, awi-d ddin Ṛebbi-inek, allo, aya ddin Ṛebbi. Zzeɛ. Mi yemmut, mazal yekfa lebni. 35 ans de boulot, yekfa ara lebni meskin. Ur yezdiɣ. Akka i s-yenna, yemmut ur d-yeǧǧi. Yemmut ur d-yeǧǧi. Yemmut ur d-yeǧǧi, ur yerbiḥ Ṛebbi. Yemmut ur d-yeǧǧi, yemmut ur yerbiḥ Ṛebbi. Neɣ akka s-yenna Mazeɣran Mehdi. Ur yerbiḥ Ṛebbi, ur inezzeh iḍebbalen. Wagi d aqbayli meskin. Ayen terra-k tmara. Ad tettencouragiḍ inna yettcufen-agi. Ad twalim kan, par exemple, Lmulud Zeddak, la page-ines, ilaq ad teẓreḍ belli c'est sa page. Wid ixeddmen, win Samir Saɛdawi, nekkini, yiwet tikkelt, ufiɣ les photos-ines, les profils-ines, Samir Saɛdawi, Samir Saɛdawi, aziɣen taki tarraw n lḥaram, amek i xeddmen, ad ixdem Samir Saɛdawi d profil i Facebook, bac ad yettdragi tiḥdayin, ad yettak rendez-vous i Tizi Wezzu, alamma tewweḍ teqcict-nni, mačči d Samir Saɛdawi wagi. Aw! Agi ssawlent-iyi-d teḥdayin kan, a bla ǧer n wannect-agi, mačči nniɣ-t-id kan akka. Ixdem la photo-ines, Samir Saɛdawi, lkunt-ines, ad s-tqesser, ad s-thedder. A sidi, bon, c'est son fan, ad tebɣa ad tẓer, Muḥend Ɛellawa-agi, neɣ acu, n'importe qui peut, c'est-à-dire xeddmen-tt akk. Donc, azul, Muḥend Taferka, azul a gma, azul d aḥmayan fell-ak keččini. Azul akk wigi ɣ-d-ittabaɛen. Aql-aɣ 69 personnes. Qader Driwec, azul, Idris Belɛebbas, azul a Idris, azul d aḥmayan, acḥal ayagi ur d-tbaneḍ ara a Idris. Ɛebdellah Mesɛudi, azul fell-ak. Walid, azul, azul d aḥmayan. Comme d'habitude, ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Azul, azul ula d kemmini, s les triangles-agi, ur ẓriɣ ara amek ad d-iniɣ. Racid Dic, Ɛziz, ḥbib tasa, azul fell-ak. Muḥend Amalul, azul, Dda Muḥend, azul d aḥmayan, Belqder, azul, Muḥend Amalul-agi d yiwen i d-nesɛedda, enfin, d-yulin iḍelli, ihḍer-aɣ-d akka ciṭuḥ. Yeɛni, nečča-d akka ciṭuḥ i lweqt-is. Mais yeɛṭi ṣṣeḥḥa quand même, yefka-yaɣ azal, yefka-yaɣ leqder, d ayen yessefraḥen. I nekkni, mi ara nesɛu akka irgazen ɣran, fehmen, ttṣubbun-d iman-nsen ar nekkni, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Franchement, ferḥeɣ mi ara ttwaliɣ akka lɛibad qui sont médiatisés, que lɣaci ḥemmlen-ten, tout ça, mais ur ttarran ara, akken yebɣu yettqeddim ar zdat, mais toujours tiṭ-is ar deffir, ugaden akken yeǧǧa. Yettxezzir-iten-id amek leḥḥun, anda ssawḍen, mu ḥbisen ara, ma ttabaɛen-t-id, ma llan yid-sen, ma llan yid-s, xaṭer yeẓra, tura yiwen am wagi, tura yeẓra belli ugaden yellan deffir-k kan ara k-iselken, ugaden yellan zdat-k ǧǧan-k. Donc, lemyur, lemyur, vous êtes élu par le peuple. Le peuple atan deffir-k. Keččini ad txezzreḍ ar zdat. Chef dayra, lwali, lministre. Widak ǧǧan-k. Azekka ad teɣliḍ. Ur ttezzin ara ar deffir nutni. Anwa akken iqeḍɛen? D cceɛb-nni. Widak ara k-irfed. Donc, a gma, ciṭuḥ akka, ḍeqqer-d tiṭ-ik akka, xas qqen-itt. Ḍeqqer-d akka tiṭ-ik, xas qqen-itt. L'essentiel akken nwali belli atan txeẓẓreḍ-aɣ-id, xas tuqqna n wallen txeẓẓreḍ akka ar deffir. Mais mačči d tin avancer en arrière, hein. Yerna s tuqqna n wallen, ala. Xaṭer ma ulac terwi diɣ dinna. Donc, Idris Belɛebbas, azul, aṭas, aql-aɣ 74 quand même, Allah ibarek, Dieu merci, diɣ, takit, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan, ma ad nejmeɛ akka lɣaci, ma ad nejmeɛ akka lɛibad ad ɣ-d-smeḥsisen, ẓriɣ belli aṭas i yenṭerren, ama d tilawin ibran, ama d tilawin ur nezwiǧ ara, ama d irgazen. Parce que qqareɣ, a tameṭṭut tbur, d argaz i iburren. Xaṭer i tmurt-nneɣ, d argaz i yettburrun, mačči d tameṭṭut. Xaṭer tameṭṭut tebɣa ad tezweǧ. Mi d argaz-nni i iburren. Ur yufi ara tin ara t-yaɣen. Parce que c'est de sa faute. Tbeɛ Muḥuc. Donc, d netta i iburren. Imenguren diɣen takit. Ma ur tessinem acu d imenguren, c'est les célibataires, les handicapés, imuḍan, anda ma llan, ugad yenṭerren, timɣarin-nneɣ iṣebren, irgazen imɣaren-nneɣ icerwen tid imerɣen, wweḍ teswiɛt armi lejdud-nneɣ mačči d yiwet i d-yeɣlin ɣef iqerray-nsen. Mačči d yiwet. Les Carthaginois, les Romains, les Vandales, les din Ṛebbi Muḥemmed, les Phéniciens, les Ɛerbuben, Iṛumyen, les Allemands, les Germains, ẓriɣ, msakit wehmen, Iṭerkiyen, les Ottomans, les Ben Badis, les Amir Abdelkader, les, oh, ya, yeffeɣ-iten leɛqel, msakit, acu deg ssaɛa, wala msakit ccɣel kan d wakal, neqqcen ayen, walan a winat, hu. Wagi kini wwiɣ-d lislam, wagi kini wwiɣ-d tazemmurt, wagi kini wwiɣ-d taneqlest, wagi kini, kuni qqar-asen kan akk jmaɛ liman, jmaɛ liman, mreḥba yes-wen, jmaɛ liman, mreḥba yes-wen. Armi d-neggra, armi d-neggra iṭleɛ wehbeṭ. Armi d-neggra, anda akken i s-yenna Sliman Ɛazem, ad tt-wteɣ alamma qqareɣ-as i uɣyul seg. Voilà. Rǧu tura, aql-aɣ deg yiwet. Allez. Voilà, normalement comme ça, c'est bon. Hop. Waqila ass-agi ad ɣ-tsemḥem kan. Timacinin-agi, ass-agi cwiya-tent kan, waqila c'est bon, atan yuɣal-d udfel s axxam. Ouais, c'est bon. C'est bon, waqila yelha. Alors, ma yella wi yebɣan ad d-yali, ma yella wi yesɛan kra n lehdur akkagi, ad d-yini. Ceɣben, ur nettḥettim ara les sujets. Kra n win iwalan kra i teqbaylit, kra n win iwalan kra, ad d-yaru azal i teqbaylit. Azul. Mreḥba-ines. Azul. Azul a gma Ḥmed. Racid. Amek i tettiliḍ? Wellah, ar aql-aɣ, acu ara k-d-iniɣ, am la batterie. Ah, bah, ilaq la recharge, a Ḥmed. Ah oui, bien sûr. Am la batterie, akken ad d-awḍeɣ tameddit, xsiɣ, kunwi ad tchargim. Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kunwi. Ah, keččini ad tchargiḍ, nekkni ad nkemmel ad nchargi. Voilà. Tfehmeḍ-iyi? Donc, ih, obligé. C'est-à-dire, ad nchargi les batteries akken ilaq. Le secteur yenfeɛ la batterie, la batterie tenfeɛ le secteur. Ah, c'est sûr. Voilà. Amek ihi a Dda Ḥmed? A gma Racid, wali keččini akk, ma yella wacu tesɛiḍ akk daxel lefwad-ik, sneɣli-t-id. Ya weddi, wellah ar yeččur wul, am akken i qqaren, yeččur wul, am akken i qqaren imi yegugem. Tfehmeḍ-iyi? Akken thedreḍ, ad twaliḍ belli ugin, ixaḍ, ugin, am akken i qqaren, ad ẓren belli la seule solution pour les Kabyles, c'est l'indépendance de la Kabylie. Ouais. Il y a ni Hirak, ni l'Algérie, ni rien du tout. Tfehmeḍ-iyi? Ouais. Mazal, nekkini, acu tawhama nekkini, Leqbayel. Leqbayel, akken ad kkren pour protéger la Kabylie. Demander a sidi les droits-inek, demander am akken i qqaren, ayen i k-ilaqen. Ad sen-bennun leǧwameɛ, jamais yiwen ikker-d yenna-yasen bdut-aneɣ les hôpitaux, neɣ les cliniques, neɣ les écoles, neɣ, éteins la lumière. Fehmeḍ? Neɣ ad s-yini am akken i qqaren, bnut-aneɣ les écoles d'information, une bibliothèque, neɣ lḥaǧa. Walu. Fehmeḍ? Leǧwameɛ, ma d-usan ad sen-bnun leǧwameɛ, ad s-inin, wellah, bnan-aneɣ lǧameɛ. Ur ẓran ara belli lǧameɛ, am akken i qqaren, c'est une destruction totale. C'est l'arabisation, c'est l'éloignement de la culture et de la langue-nneɣ. Nuɣal ad nettwali zik-nni mi ruḥeɣ ɣer tmurt, ttwaliɣ tilawin, sidi tmeɣriwin, ttlusunt tiqendyar n Leqbayel, lfuḍa, amendil. Tura ad truḥeḍ ad tt-tafeḍ tersa, am akken i qqaren, afula, elle est voilée. Ayɣer? C'est pas notre culture, c'est pas notre tradition. Tfehmeḍ-iyi? Et l'erreur, c'est les parents, les frères. A gma, nekkini tura ad waliɣ weltma tersa nekkini lḥiǧab. Tebla Rebbi ma teffeɣ-itt seg uxxam. Oh, am akken i qqaren, c'est avec ce voile que je vais te faire confiance. C'est pas avec ce